Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ, January ha pa 16 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 2, Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Pa baˬ haˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Te jaw muiˬ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ te chehˇ ve k'o, g'a jaw muiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi te jaw muiˬ ve aꞈ ponˬ chiˇ leh awˬ leuˉ te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Maˇ te gaˇ puiˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, te jaw muiˬ ve awˬ ceuˬ, te g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ hko ko ve hk'e le ko taˍ piˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hko ko ve hk'e le ko taˍ piˇ ve, taˇ k'oˍ dawˆ hoˆ a ve hk'e le g'a hkanˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui g'aw chehˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ chaw chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ a ve, yawˇ hui g'a kaˇ ve sha taˇ teˇ hpaˍ chaw chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ chehˇ mawˬ ve, yawˇ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ chehˇ ve kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, chi pa taw yawˇ hui te chehˇ ve kaꞈ chi ve awˬ leuˉ k'o maˇ k'awꞈ te gaˇ leh, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ ponˬ chiˇ veu leh awˬ leuˉ te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te jaw muiˬ ve htaꞈ ceh tiˉ te k'o, g'a jaw muiˬ ve htaꞈ ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ. Shu maˇ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te k'o, shu maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ sheh Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ paˍ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh nawˬ hui te k'ai chehˇ k'o, nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon kaꞈ chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, nyi ma kaꞈ awˬ suhˉ g'a pa leh chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve chi k'oˆ deˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ peˍ baˬ ve, pa baˬ ve tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ miˇ tcuhˉ a ve le. Shu dawˬ k'o shu miˇ tcuhˉ a ve, aˬ miˍ ce kuiˬ awˬ hk'oˆ g'euꞈ keu awˬ hk'oˆ g'euꞈ keu miˇ tcuhˉ a ve, awˬ miˇ tcuhˉ oˬ ve hk'e le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ yuˬ baˬ g'a ve ceh ceh, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ g'a law. Chi miˬguiˬ yaˇ ve nyi ma cawˬ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a maˇ shiˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ shaw shehˆ awˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, lawˇ peu teˇ kaˬ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 5, ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve awˬ meh aꞈ te leh, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve awˬ meh aꞈ G'uiˬsha k'awꞈ pa piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve awˬ meh chi awˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ pa tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ tehꞈ k'oˆ la chaw chi ma k'awˇ ma ve awˬ pa tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ aꞈ te leh, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ g'a gaˬ-e tuˬ awˬ pon, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha pa baˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha pa baˬ piˇ, nawˬ Aˍbraˍhanˍ maˇ heˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ tehꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve ceh k'o, nawˬ k'oˆ leh ve caˇ beuˇ caˇ hk'aiˉ ve hk'e ceh hpehꞈ leh nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le, nawˬ Aˍbraˍhanˍ tehꞈ g'a k'awꞈ meh tuˬ yoˬ ce. Te maˇ g'a-oˬ mehˍ, maˇ hpehꞈ g'a-oˬ mehˍ, maˇ cawˬ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ ve, mawˇ jaˇ-oˬ mehˍ, 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ, ngaˬ miˇ ma 90 hk'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ, maˇ hpehꞈ g'a taˍ-oˬ k'oˆ ve, nyi ma chi aꞈ yuˬ baˬ piˇ-a leh Aˍbraˍhanˍ meh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma k'o kaꞈ Saˍrehˇ k'oˆ ve law le teˇ naꞈ k'o, Saˍrehˇ meh ve, Saˍrehˇ k'oˆ ve caˇ beuˇ caˇ hk'aiˉ ve k'oˆ ve, Saˍraˍ tehꞈ g'a k'awꞈ meh tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, naˇ hawˉ hkanˇ ma tehꞈ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve kaꞈ Aˍbraˍhanˍ pa piˇ-a ve, Saˍrehˇ k'oˆ ve aꞈ htaꞈ kaꞈ Saˍraˍ k'oˆ leh k'awꞈ pa piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, 90 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve yawˇ nehˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o hpehꞈ la maˇ g'a taˍ ve Iˉcaˆ paw la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, peˬ baˬ laˇ ve, pa baˬ laˇ ve chaw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'aw leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32 maˬ ka naˉ 24 te leh 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ meh aꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ k'oˆ ve chaw chaw heˍ paˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Ca taw Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ meh htaˇ yawˇ awˬ g'aˇ hpawˇ toˇ chehˇ ve, heˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve. Ca taw ngaˬ awˬ Yaˍkoˆ meh awˬ ve pa taw, ngaˬ awˬ chaw heˍ paˍ hpehꞈ pa taw, ngaˬ g'aˇ hpawˇ toˇ pa taw ngaˬ awˬ bon g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ hkuiˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ behˇ daꞈ ve. Yaˍkoˆ awˬ g'aˇ uiˍ leh Yaˍkoˆ aꞈ maˇ g'aˇ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te le. Yaˍkoˆ htaꞈ pfuhˍ yuˬ jiˆ piˇ a leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma meh le tehꞈ na htaˇ, ngaˬ Yaˍkoˆ k'oˆ htaˇ, Yaˍkoˆ maˇ heˆ, nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a meh tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ meh k'awꞈ paˇ baˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ meh chehˇ kuiˬ lo awˬ bon maˇ g'a laˇ k'o, G'uiˬsha chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh k'awꞈ meh piˇ leh awˬ bon piˇ ve law k'o, paˇ baˬ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw awˬ miˇ tcuhˉ aꞈ ve te maˇ g'a, te maˇ g'a, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve htaꞈ paˇ baˬ leh, awˬ meh paˇ baˬ tuˬ g'aꞈ loˍ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 13 tehꞈ 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo Yawˇnaˆ ve yaˇ le, Yoˇhanˬ ve, Yawˇnaˆ ve yaˇ Siˉmonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Peˍtruˆ tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ k'oˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw leh lo cehˬ k'oˆ ve, lo cehˬ k'oˆ chaw mvuhˇ haw mvuhˇ a laˇ k'o chaw paˉ haw paˉ le, naw naw na na k'ai ve maˇ yeˬ ve aꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Peˍtruˆ k'oˆ laˇ k'o chi haˉ pui k'oˆ ve, heh ve yeˬ ve maˇ paˆ puiˉ ve aꞈ k'oˆ ve. Chaw Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, Siˉmonˍ meh ve k'oˆ hk'e le nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ ve nyi ma vaiˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te piˇ leh Peˍtruˆ tehꞈ k'awꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o a shaꞈ tanˇ htaˇ gaˬ yeˬ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ paˇ baˬ piˇ a ve, nawˬ Siˉmonˍ maˇ heˆ-oˬ, nawˬ Peˍtruˆ hpehꞈ-oˬ, chi pa taw Siˉmonˍ hk'e le nawˬ taˇ te chehˇ-oˆ, Peˍtruˆ hk'e te-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Awˬ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 9 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Sawˉluꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ Pawˇluꞈ tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, Sawˉluꞈ meh ve k'oˆ chaw teˇ g'aˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ daꞈ leh oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh a ve, shu aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh ve chaw, chi awˬ liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Sawˉluꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ kaꞈ, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve, paw sha ve chaw hpehꞈ ve, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'eun hpehꞈ ve pa taw, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve shu hk'oˆ hk'eun a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ jaˇ tehꞈ yawˇ dawˇ chehˇ ve aꞈ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve awˬ meh k'awꞈ meh piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ, iˉ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha k'awꞈ meh piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ teˇ naꞈ htaˇ, yawˇ nyi dawˇ uiˍ ve, ngaˬ awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ Beˍyaˍmenˍ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve Gaˍmaˍliˍlaˆ geh henˇ a ve k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ chi htaꞈ k'awꞈ yuˬ baˬ piˇ a leh G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, Sawˉluꞈ nyi ma uiˍ mvuh mvuh ve chaw aꞈ te leh, Pawˇluꞈ k'oˆ ve nyi ma nehˉ lehˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha te piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh, fuiˍ daꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa k'o, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve. Aˍbraˍhanˍ ve te leh Aˍbraˍhanˍ maˇ hpehꞈ la ceh ceh, Saˍrehˇ te leh Saˍraˇ maˇ hpehꞈ la ceh ceh, Yaˍkoˆ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ hpehꞈ la ceh ceh, Siˉmonˍ aꞈ te leh Peˍtruˆ maˇ hpehꞈ la ceh ceh, Sawˉluꞈ te leh Pawˇluꞈ maˇ hpehꞈ la ve ceh ceh, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a lawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve miˬ ngaˬ hui geh g'awˇ a k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve. Yaꞈ taw chi miˬguiˬ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ ve, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la-o piˇ-oˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw hk'aˬ hk'e ve aꞈ caˉ daꞈ k'o chi ve hpawˇ k'ai ve htaꞈ pa taw yoˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui mawˬ chehˇ ve shiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh yawˇ hui chi pa k'ai ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 30 ka naˉ 40 leh 43 awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ yawˇ ve awˬ pfuhˍ Laˍbaˍ geh lo yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ pehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ bvuhꞈ tcuhˉ-e ve k'oˆ ve chaw teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ bvuhꞈ tcuhˉ-e ve k'o ngaˬ ve mehˍ, bvuhꞈ tcuhˉ-e ve maˇ heˆ ve k'o nawˬ ve yoˬ k'oˆ ve leh fuiˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ chi bvuhꞈ tcuhˉ-e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yaˍkoˆ chi aˬ htoꞈ ma te le. Yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ lo aˉ taˍ teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ piˇ ve ceˇ. Aˉ taˍ teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ ve pa taw awˬ g'aˇ uiˍ ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve yawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaw yawˬ ma htaꞈ awˬ shawˍ chaw ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo aˉ taˍ teˇ hpaˍ chaw bvuhꞈ tcuhˉ-e hpehꞈ ve naˉ, teˇ maˬ teˇ maˬ maˇ shiˍ pa taw bvuhꞈ-e ve hk'e le k'ai ve pa taw oˇ kaˬ lo awˬ shawˍ chaw ve teˇ yanˇ htaˇ paw la ve awˬ yehˉ kaꞈ oˇ ve aꞈ nyi k'o bvuhꞈ tcuhˉ-e tiˉ tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yawˇ oˇ ve aꞈ mawˬ maˇ k'o oˇ ve aꞈ ceh tiˉ shiˍ k'o, oˇ hk'e hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve. India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve chaw hpu teˇ caˇ, Yawˇ nehˬ hui daꞈ leh paw la ve yaˇ chaw, India chaw hk'e le naˆ tawˆ-e te tawˆ la ve ceˇ po htoˇ, ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Awˬ miˇ ma kaꞈ dawˇ yaꞈ caˍ caˍ gaˬ ve, dawˇ yaꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma ve DNA tehꞈ k'oˆ ve awˬ suhˍ juˇ leh k'awꞈ tehˆ a nyi htaˇ, yawˇ nehˬ ve yoˬ law ceˇ chi. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ nehˬ chaw hpfuhˇ hpehꞈ ve pa taw, paw la ve yaˇ ehˉ chaw naˆ tawˆ-e hpehꞈ ve le k'oˆ ve. Hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca nyi htaˇ, yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ chi India mvuhˇmiˬ ve chaw naˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve Mahatma Gandhi htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ. Chi pa taw Gandhi ve awˬ lawn henˇ ve, Gandhi ve nyi ma taˍ hk'aˇ henˇ ve, Gandhi ve liꞈ awˬ lawn g'aw ve, yawˇ ve yehˬ bawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Gandhi ve awˬ ha teˇ hpaˍ teh ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ zuhꞈ bawehˇ awˬ hk'aw hk'a gaˬ Gandhi ve tawˇ hkawˇ leh Gandhi ve awˬ ha teˇ hpaˍ teh ve, mawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ chehˇ ve chaw naˆ-ehˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ nehˬ geh lo paw la ve yaˇ chi kaꞈ naˆ-ehˍ hpehꞈ ve law tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ ca leh mawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ htaꞈ ceh tiˉ nyi leh chi miˬguiˬ yaˇ a loˍ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai chehˇ k'o, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ceh ngaˬ hui tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon miˬguiˬ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ paˇ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ, G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui geh g'a tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve mindset tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ miˇ tcuhˉ a ve ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ hpehꞈ g'a taˍ, maˇ te g'a taˍ, chi ve a pa taw oˇ ve a pa taw k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ te maˇ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ g'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ pa baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ to nyi ma cawˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ te a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ ve pa taw maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ g'a tuˬ, pa baˬ haˆ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ meh pa haˆ ve, taˇ heꞈ pa haˆ ve, awˬ liˇ pa haˆ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ pa leh G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, dawˇ law leh te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw ha lehˬ ve dawˇ sha ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'ai meh ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ kuˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'aw caˍ laˇ taw laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, beˬ ve lawˇ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai puiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ ca maˇ k'oˆ, kanˉ te maˇ k'oˆ, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ pa taw, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.